Hai semua, siapa yang suka burung merpati? Burung merpati itu lucu dan menggemaskan ya. Tapi tahukah kamu, mereka punya rahasia-rahasia unik yang bikin mereka spesial. Bayangkan, burung merpati bisa terbang sejauh 1000 km tanpa berhenti. Hebat banget kan? Nggak hanya itu, mereka juga bisa mengenali wajah manusia loh. Jadi, kalau kamu pernah ketemu burung merpati, jangan heran kalau dia ingat sama kamu. Terus, kamu tahu nggak kalau burung merpati bisa terbang secepat 92,5 km per jam? Wah, cepat banget. Nah, sekarang kamu udah tahu beberapa fakta keren tentang burung merpati. Gimana jadi lebih kagum sama burung merpati kan? Lain kali kalau kamu lihat burung merpati, coba perhatikan baik-baik. Kamu pasti akan terkagum-kagum.